Hamren Central Range pen Protection Range chelangsi kanghu thengpi pen Bolero pickup kenep long. J.I. Kathar alam ki aputhak WKADCC ahin pen pherangke amei kangni. Borlangpher Forest Range along ningkreng barla apor ahut thengpi kanghuver abangphu Samir Paul kachingnang. KATV a news along birta kelang do-an aphan neli Dengmir Killingpi ahin pen kardom pajir-iklo. Birta do-an angton pen arjusinang. Kedamtang Jangmi pon niphai thomkep arni Rong Arak Karbi Recho along J.I. Kathar aphan kehangsi chingki chethan asai padoponlo. Bangso ahut Karbi Recho along maduta lamhoi kipi abang kavedet ajok bisar kidar abangke avedetlo. Bangso aphi J.I. Kathar aphan pherangke ahin pen karju ahut kachethakdun kechokche pu akoi piponsi Aru niphai hini arni West Karbi Anglong District Congress Committee Kheroni Mandal Congress asai hem along pherangke amei padopon. Pherangke amei along kaningjepon ateng ke J.I. Kathar Karbi atum aphan Sixth Schedule alamthe kethan abangsi Sixth Schedule aron karkan pusi WKADCC ahin pen pherangke amei along pen J.I. Kathar aphan akoi arvakpon. Akhei J.I. Kathar aphan kabisar pu abang avedetlo. Mane kechokche angbong kachepakeng, kechokche dokok aputhaksi, kapakeng, kachepakeng seroi. Pu asonsi pinchong longlo, me-olo labangke. Athe kachebisar lapen ke kachepakeng pu abang isi a-difference do kasi. Recho kehai laso step kedeng abang chorolo, me-olo. An meeting asonsi do chonlo lapen chepakenglo pu abang. Seta aphi kehai J.I. Kathar alangli kiputhu abangke lahelo, neliphan abangke jok tena kusor abangsi ave. Lasi kechokche ta ave pusi puthu rong labangke, labangke chokchelo, labangke ningduklo. Athe ingthang he te lang thai the. Laso asar lamthe sitame do, lasi alangliphan recho amat hang nangset, mate alangliphan pekeng nangset do pute akechokche alangli methang kachikubirsi, alangli chi-realize si, alangliphan kapakeng ateng pensi klem nangkoklo. Seta non iputhu abang. J.I. Kathar jongsi UCC aron ateng pensi Anjali Teronpi bracket Kathar pu kachetoklo pulote UCC aron kekroicheng abangphulo pusi pherangke amei along ningjepon. Sixth Schedule pangtang nangji, pen ke Sixth Schedule helo ilitum akhei achethe abong pu alanglisi kapinkhatlo, alangli ke a-leader. Hoi phisa alangli non kethekdunlong ateng pute Sixth Schedule kaphalangno, pen Sixth Schedule aphan ador kapave, pen ke mo piju piju pen ke alangli jongsi laso ateng klembom pute Sixth Schedule abangsi phalangno dak thangjang, pavedet thangjang pu. Lasonsi thekdunlong ronglo. Athe ilitum alangli abangke Bongali pi van mar ako Kathar pusi ako ketok. Labang chokchelo lake. Non amat ke UCC abangke central government ta vanvelang. Seta alangli abang pusi abang UCC ke van-etlo pusi. Lasi UCC ke van ke alanglisi van ronglo pulote. News report, KATV News. Lumding Road, Borlangpher Forest Range keparlo a-ingnam apirthe along Samir Paul kanghu sarpo cheplangsi Karbi Anglong athengpi abangke chonghuponbomsi chepangrengponbomlo. Lapu-an aphi setame Borlangpher Forest Range West Division atum langdun prongsi arong langthurong asonsi theklonglo. Athe Samir Paul kedamtang ningkan krepho sose pen thengpi kachonghu asai klemsi non abangke thengpi kanghu a-leader mate thengpi kanghu adon asonsi cheplangdetlo. Samir Paul Karbi akhei aphan langplotsi Karbi Anglong arlo karjaprok athengpi kanghu pen loksi apiso aso ahem arit kachelang-ilo. Lapu-an angbong kopi apotsi Borlangpher Forest Range along Probin Rongpi ahin pen abangke Samir Paul ningkan kangthim le thengpi ponlet setame kenepdunji alam amatsi ave. Kenepdunji kalisi Probin Rongpi thengtut ason somlun anchotsi dolo. Ranger Probin Rongpi pen Samir Paul tong thengpi kanghu along jirpo ma puta matha memelo puta rat chethanpon rinti. Lason apor ahut Aru niphai hini arni KSA lapen penang an hamphang asong atum chingrumsi Borlangpher a-ingnam along theng kerok tang nepdun pen puthot Borlangpher West Division Forest Range along thondam tanglilo. Lason asai keklembom ahut thengpi kanghu sarpo Samir Paul aphan kanghu athengpi kache-en dam ahut KSA atum pen nepdun longcheklo. Laso ajok raikom saikhi atum aphan birta paledamsi raikom saikhi atum adim along an paledunsi kanghu sarpo Samir Paul aphan nep ingnang poncheklo. এইটো এসপ্তাহ হৈ গ'ল, এইটো ইয়াত ৰাখা। এসপ্তাহ হৈ গ'ল হৈ গ'ল ইয়াত ৰাখা। আৰু বাকীখিনিতো কালি চব লৈ গৈছে? বাকীখিনিতো লৈ গ'ল। লৈ গ'ল। ক'ত লৈ যায়? এইটো ইয়াতে ফিল্ডত পৰে। ফিল্ডত পৰে? এইটো নগাঁও ডিষ্ট্ৰিক্ট। জাগাৰ নাম কি আছে তাতে ফিল্ডতে? এই চান্দুৰা কয়। চান্দুৰা বস্তি? অ, চান্দুৰা বস্তি। এতিয়া তাত মাল আছে নে নাই? তাতেতো এতিয়া নাই। চব লৈ গৈছে? চব লৈ গ'ল। চব বিকিলে? চব গ'ল। ক'ত লৈ যায়? আমাৰতো ইয়াতে জিম্মা, অ, ইয়াতে আমাৰ জিম্মা। অ, ইয়ালৈকে মানে বেলেগ মানুহ লৈ যায়? বেলেগ মানুহ লৈ যায়। তে তাৰ পৰা আৰু আমি নাজানে আৰু। তাৰ পৰা নাজানে? অ। দিনত কিমান দিয়ে হাজিৰা? 600 টকা। সুমিৰ পালহে দিয়ে? অ। অ। এতিয়া গাড়ীটো ইটো লোড হৈ তাতেহে Non ke alangli Sumir Pal pusi pu, alangli kaiketa chonghubom, nepbom lasonsi jokbomlo. Lasi nelitum abangke nepji pore nep pame pon abangke nelitum kachesik angdeng abangke lalo. Non alangliphan ke nelitum ke la lamhoi si piponpo. La kanghu kaiketa alang kanghu labang ingtonte. Lasi alangliphan ke nelitum ahin pen nelitum Karbi Lo Charli Asong ahin pen ke nelitum alangliphan lamhoi si piponpo. Aphan si. West Karbi Anglong Central Range keparlo Tadrolangso arong along thengjangthu athengpi kanghu agari humni kenepdunlong. Kenepdunlongchek agari humni lake Bolero pickup ML04C9936 lapen ihum abang ML04D3804 agari aphan ingnam raikom saikhi atum nepdunlongcheklo. Keneplongchek humni Bolero pickup along pen kadokave beng 50 athengjangthu abeng longponlo. Keneplongchek athengpi abeng hithi along jordam pulote kadokave 30,000 pen 40,000 an anam longji pusi thanpon. Bangso thengjangthu kanghupon agari keneplongchek lake kedamtang apor pen thengjangthu kanghu atum do pu birta kelong ateng pen Central Range atum pen joni an keton kelang asai dengponlo. Bonta jothom kepleng apor ahut an abangke Protection Range pen Central Range chelang chelangsi keton kelang parsikpon ahutsi bangso agari nepponlonglo. Keneplongchek athengjangthu agari nangkepavan longledetji aphan penang an atum tovar along nangtonpetsi nangchedandunlo. Bangso ahut ingnam raikom saikhi atum penang an thanponlo. Bonta kachesong ahir ketanrak ajok sai jokje pen hele ajai kejoi ap nangkoklo pusi Ranger Longkam Teron pen thanpon. Central Range angkang along pen khobor long je illegal ason do puson si nelitum karjulong, mane nelitum tuve patrolling dak pen barlo, baji 1 apor dak pen barlo nelitum Khanduli mate Langhemphi an pali damlo nelitum baji 10 apor. Lapen nelitum hadak thekponlonglo je penang an locality atum abang lahai choklem pajoi pajai ason do pusi nelitum arjulong pen nelitum damlo, joint operation nelitum klemlo, Protection Range Hamren pen nelitum atir piponsi tuve nelitum baji 1 ra chitim malom lam nelitum gari humni nelitum nepponlonglo. Nelitum haladak keneplong ahut abangke nelitum agari achabi avedet amatsi asapso apor abang humdetlo. Laso ahut abangke inut banghini a-local atum vang amat asapso nangpasiksak ason dokok ajoine si nelitum lathi charge ta pinangkoklo. Lapen ke kevanbom ahut ta asapso kasiksak dokok amatsi imu akejoi ahile amu abang nelitum pangbop nangkok ason kasik. Bangso athengpi kanghulong aret lake forest asai kam along keklemvek achokamar inut muster roll klembangphu Chandra Timung kacherapdun do pusi pangthekpon. Bangso athengpi kanghu agari Central Range lapen Protection Range cherappet pensi kenepdun pusi Protection Ranger Sikari Enghi pen pherangke athengno nangpachinidun. Humang kajui. Rapuke chapik pik mati Bolero pickup nang chilo. Rapuke charlai humni ta kenep ta neplonglo. Jalo ja. Humai hoklo kajui la. Neplong delo hum thom mati ne. Kiti jeng pon. Wa humni ba neplonglo. Gari ke ML gari saide, ta gari abang la Meghalaya gari ma Karbi Anglong gari ma la? Registration ateng ke Meghalaya gari lo, register ke, ene lake pu Jowai registration lapen pu ihum abang ke Shillong registration lo humni ta. Adi mo notice pilote chinipo ahem jongsi mane ahemphu jongsi mane claim nangkorilo pulote anta chinipo ma gari ma lake. Sano na ko nelitum la aron ateng pen nelitum notice serve punon.